Ole hädaolukordadeks valmis. Küberturvalisus. Enneta. Ole küberteadlik ja ära ava tundmatuid linke ning manuseid ega jaga neid. Ära usu ähvardavaid või kiiret tegutsemist nõudvaid kirju tundmatutelt saatjatelt. Valmistu. Internetiga ühendatud seadmete tarkvara olgu alati uuendatud, et kaitsta neid viiruste ja paha vara eest. Paigaldaga viirusetõrje. Tegutse. Tee oma arvutis ja telefonis olevatest failidest tagavarakoopiaid. Kasuta eri keskkondades unikaalseid, tugevaid paroole ning uuenda neid korrapäraselt. Võimalusel kasuta mitmetasandilist autentimist. Veendu, et veebileht, millele sisestad oma isikuandmeid, oleks kaitstud turvalise krüptitud ühendusega, ehk aadressi alguses on HTTPS. Kui kasutad avalike seadmeid ja wifi't, logi end alati kõikidest teenustest välja. Riigi infosüsteemi amet on olulised kübersoovitused koondanud veebilehele itevaatlik.ee. Sealt leiab soovitusi ja abimaterjale, kuidas nutiseadmetes turvaliselt toimetada ning meetmeid, kuidas kaitsta oma äri. Lisainfot küberturvalisuse kohta leiad veebilehelt riia.ee ja kriis.ee.